Abanyarumonge mwese tugira amahoro, tugira amahoro. Kubw'Imana Data mushobora byose nyimpuwe n'ikigongwe, mwanyakubahwa bashinga amateka n'abakenguza amateka mwatowe ngaha muri intara ya Rumonge, nyakubahwa Buramatari urongoye intara ya Rumonge, nyakubahwa musitanteri wa komine Rumonge nabo musangiye kurongora iyi komine, mwanyakubahwa mvukira murangura imirimo inyuranye mu gihugu cy'u Burundi, bene gihugu mwese ba komine Rumonge tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Birahimbaye cyane kuvugira ijambo nk'iri ahantu ku kiyaga nk'iki. Hariho abantu bavuze ngo Uburundi ngo ni igihugu kitafise umuhora ushika kw'ibahari, mugaragira ndabwire ko Uburundi aribwo bwa mbere bunywanya isi. Aho ndabivuze gutyo ndazi ko hariho abatavyumva. Aha turi ku kiyaga Tanganyika. Aya mazi yacu y'Uburundi aca mu ruzi rwitwa Rukuga, akinjira mu ruzi rwitwa Kongo, hanyuma urwo ruzi narwo rukajana muri Ocean Atlantique yahanuriwe na Amerika. Amazi y'iwacu tuyagaburira n'Abanyamerika. Genda iwabo ntushobora kwimba mu mwonga ngo ukureyo Rusengo, amazi yaho ntanyobwa. Muga mu Burundi ugenda muri Tanganyika kuvoma amazi ugaca winywera. No kuvuga ni twebwe duha amazi isi yose. Ni muduge gatoyi ngaho inyuma y'ikibiri cyo muraba. Genda haji muhweza murabe kw'isoko rya Nile. Amazi ava iwacu i Burundi meza cyane anyobwa, akagenda kuvomera Misiri agaca ashika no muri Mediterane, tukaba tugaburiye Uburaya na Aziya. Murumva yuko Uburundi bwanywanishije isi. Uburundi bwanywanishije isi kuko ayo mahari yose nabwiye Atlantique, Indie na Pacifique yose arafatanye, Uburundi bugaca buyafatanya yose kubera amazi avuye i Burundi. None mwumva tugayitsega yemwe? Nimwabona bariko baratwiruka ko ntimugira baduhora ikindi, babaje kurondera ko keza dufise turushije ibindi bihugu vyo kw'isi. Uno munsi ngira ngo ndavuga vyinshi, kuko iyo umuntu yagusomborokeje guhera kera agateba karenzako ahagira ico bita gusondera, urateba ukavuga uti mvako. Igihugu cacu ni igihugu ciza cane, barase kukivirira. Ngira mvuge Ububirigi. Ububirigi butarashika mu Burundi, abarundi twese twari abarundi, twari ubwoko bumwe bw'abarundi. Amacakubiri yazanwe n'Ububirigi kugira ngo buhonye ubwoko bumwe mu Burundi. Ububirigi bushitse bwararondeye ahubwo duca kugira ngo buducemwo imice, burabura kuko twari bene mugabo umwe, turi ubwoko bumwe, tuvuga ururimi rumwe. Buca buja kurondera mu bugufi n'uburebure bw'amazuru. Nimwiyumvire namwe gucanishamwo abose rimwe, kugira uronke ikibacanishamwo ukaja kubapima amazuru, ukaja kubapima uburebure n'ubugufi. Nimwiyumvire namwe. Ububirigi buratubwira igituma bwabigize. Kwari ukugira ngo bucaguremwo abarundi abo kwicwa n'abo gukiza, kugira ngo natwe duce dusubiranamwo tubafashe kumarana. Nico gituma uno munsi ndabivuga ntarya umunwa. Nimusubire inyuma murabe, mundangire iragi Ububirigi bwasize mu Burundi. Ugiye Igitega urabona ahantu hitwa kw'Ibomani,
hubatswe n'abadagi ntihubatswe n'ababirigi. Mu Burundi ico twibukira ku babirigi nuko bashinze umugambi w'amacakubiri PDC ugaca wica umuganwa Rudoviko Rwagasore kuko yagira garukana ubumwe mu Burundi. Turabwibukira rero ko Mose wa muzungu mu Bubiligi yiyahurira hajya kuri Chateau Mose kubera Uburundi butsinze. None uwo muntu ntiyahuye ku izina ry'Ababirigi. No kuvuga ari bashabuje nuko twikukiye. Ububiligi vyerekana ko butigeze bushaka yuko Burundi bwikukira. Uno munsi nagira ndabamenyeshe ko Uburundi bwikukiye, Ububiligi ntibuzoba ndabudonyora ku gakanu. Ububiligi ntibwigaze bwemera gutaha kuko nuwasubiriye Rwagasore nibwo nyene bwaciye bufata ingingo yo kumwica. Ngenda ndumwe Petero n'Ububiligi bwamwishe. Ububiligi bwarabandanije ntibwigaze bwemera intwaro ngaha ibaho iyo inywanisha Abarundi. Nico gituma aribwo bwakoze neza itunganywa rw'ushira intwaro zishingiye ku gikenye n'ikimenyamenya. Ubwicanyi bwose bwabaye mu Burundi Ububiligi ntibwigaze mvuga ijambo na rimwe vyerekana yuko bwari ubwicanyi Ububiligi bwo nyene bwapanze. Nimuvuge ubwicanyi bwabaye mu Burundi mwarigeze mwumva bakunga avuga? Mwarigeze mwumva Ububiligi buvuga? Nukubera babikoze aribo bari babatumye. Ububiligi genda murabi wabo bubakiye ku bwoko bubiri Abawaro n'Abaframa. Abo bantu nukuramukanya ntibaramukanya muze murabe bashitse Burundi. Twaragenze ubu twarabonye amahanga. Abawaro ushitse mu ntara yabo umenga ushitse mu kindi gihugu. Abaframa uko nyene bashaka ko mu Burundi twubakira ku gihugu cubakiye ku bwoko bubiri nkabo Abahutu n'Abatutsi. Ndabereka ingene Ababirigi babigize. Mu 62 ico gihe twagwanira kwikukira babonye abanyepolitike biyunze kugira ngo baharanire ukwikukira bacamwe imigwi ibiri Monrovia na Casablanca. Bafata yuko Monrovia ari umugwi w'abanyepolitike bashingiye ku Bahutu, Casablanca ari umugwi w'abanyepolitike bashingiye ku Batutsi. Hanyuma gutyo abanyepolitike bazana injyane mu bene gihugu bato bato. Niho vyatanguriye. Ububiligi nibo bwazanye amacakubiri. Nimurabe twagira ngo tugira twiyunge. Za ntwaro nyene zigadagura nyakwigendera Ndadaye Melchior. Ububiligi ntibwigeze buvuga. Amakungu ntigeze avuga. Ico yakoze niki? Yahengere 98 ayo makungu acasubira kubaka Uburundi mu moko abiri. G7 na G10. G7 imigambwe ihurikiye ku bwoko bw'Abahutu na G10 imigambwe ihurikiye ku bwoko bw'Abatutsi. Urumva bashaka Uburundi bwubakirwa mu Gihutu n'Igitutsi. Ivyo twebwe Abarundi ntituzovyemera. Abarundi tuyamirije amacakubiri. Aha ndiko ndabivuga kugira ngo ntihagire uzovuga ngo Ububiligi tubuhora ubusa. Bukeye kabiri Abarundi dusubiye kwiyunga. Tuja hamwe tutagiharwana mu moko. Ububiligi buca butunganya itembagazwa ry'ubutegetsi no kuvuga yuko Abarundi tugira dusubiranemo. Muravyibuka akahitiye kagiye kuba Karamanda itariki 13 z'ukwezi kwa 5 mu 2015. Ububiligi nibwo bwatunganije ijya kudeta, nibwo bwatunganije burya bwicaye mwabonye. Muti kubera iki? Abagize kudeta baneshejwe baciye biruka mu Bubiligi. Uno musi Ububiligi buriko batunganya ngo bagaruke gutera Uburundi. Ni muvyumve mu bisubiri iyo butaba bw'Ububiligi bwatunganije bijya mwabonye. Abagize burya bwicaye bw'agahomera munwa mu 2015 abatembagaje ubutegetsi ntibari kwakirizwa yose mu Bubiligi. Hajya bari bagiye kwa Shebuja w'abarondera Uburundi ko bujamwe amaraso n'Umubiligi. Aha ndabivuga ndabisubira ubu tutegerezwa kumwereka ububisha bwiwe icashakira Uburundi. Bariko bakwega inzankano ikibabaje bariko bakwegera amahanga yose. Ububiligi buragenda bukabahenda oni gakurikira Union Européenne gakurikira kaje Ababiligi bariko barabahenda. Bashaka gukwega inzankano hagati y'Abarundi n'Abazungu. Mugabo ntituzokwemera twebwe kujaniranya umwasi turamuzi uwariwe. Ububiligi rero nagira ndavuge nti nibutuveko. Ububiligi nibutuveko. Uburundi bwarikukiye.
uburundi bwarikukiye ababirigi rero ntibaremera ko uburundi bwikukiye. Reka ndabereka ikindi, ababirigi ntibararota bemeye leta y'uburundi kandi ari leta yavuye mu matora, ariko baremeye amaleta aciye muri kudeta. Nuno munsi barashigikiye abagize kudeta itariki 13 z'ukwa gatanu mu 2016. Ababirigi rero bemera intwaro z'igikenye. Iyo bemera intwaro za demokarasi bemera leta y'uburundi. Mugabo kubera demokarasi za no kwikukiranya kuri kw'abarundi, ububirigi bukaba budashaka kwikukira ku Burundi, ntiburota bwemera intwaro ivuye mu bene gihugu. Muga natwe twararahiye demokarasi yashinze imizi, ntituzosubira inyuma. Demokarasi yashinze imizi, niba bimenye ubu twarasubiye kugaruka ku barundi bene mugabo umwe. Kugira haba amacakuri mu gihugu haba hari leta ijyanisha. Twarabibonye muri kahise aho amaleta yashingira ku bwoko bumwe bagaca batoteza ubundi bwoko. Uno munsi haje leta inwanisha abarundi, ntidushobora kwemera kuzosubira mu macakubiri twaramaze kuyavamwo. Nagira nk'umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD nkeze CNDD-FDD kubera iki ndayikeza yarase kuja muri G7 yanka kuja muri G10. CNDD-FDD ntizorota igira intwaro ishingiye ku bwoko mu Burundi, kandi nagira ndabwire igihe cyose CNDD-FDD izobikibaho mu Burundi nta macakubiri azoba mu Burundi, ndabarahiye. Iyo rero dufise leta inwanisha abarundi bose biyumva umutekano bagatangura ibikorwa. Nimurabe abanyamigambwe batari bake benshi n'abari muri za G7 baciye bavayo baza kwiyunga n'abene gihugu. Nimurabe uno munsi ngene dutunganiwe uba abanyamigambwe babana neza. Nagira nshime ko ngaha dukoraniye ngaha turi mu migambwe yose. Kubona rero hari imigambwe yacivuga iti ndavuye muri G7 na G10, ivyo vyerekana iterambere mu bumwe bw'abarundi. Nagomba sabe mwese abene gihugu tubakomera amashi. Abanyamigambwe batari muri CNDD-FDD nagira ndababwire yuko ivyo amacakubiri twabisezereye, ubu unuguhiganwa kugira ngo haze intwaro abene gihugu bonyene bitoreye. Ntagire uzogira ubwoba ngo aratsinzwe kuko aguma ari umurundi, ntagire uzokwishima ngo aratsinze kuko aguma ari umurundi. Nagira ndababwire yuko ubumwe bwacu nizo nguvu zacu, kandi naho amakunga azosidukana niyonka ntazotembagaza Uburundi mu gihe duhagaze nk'umugabo umwe. Maze iminsi nkurikirana amajambo avugwa. Ububirigi kugira ngo bushobore gukingira bajya batembagaje ubutegetsi bwaciye buzana ijambo ryitwa genocide. Mugabe kimaramaje bibaza ko twe turi bijuju tudazi cari cyo genocide, ahubwo abirigi bari bijuju batazi cari cyo genocide. Genocide sigikinisho, genocide sicogira uririmbo kuko namababishe. Nihagira umurundi azorota umutwe we yumva genocide. Muragenda murabaho hakurya mu Rwanda igihugu cari ciyemo kubiri, bamwe barangara yarenga miliyoni 5 b'abanyarwanda barangaye kubera iyo genocide, abandi barapfa kubera genocide. Ntagira umuntu numwe azorota mu mutwe we yiyumvira kujyana na mugenzi we. Turi bene gihugu, turi bene mugabo umwe, turabarundi, tuvugura imirumwe, nta kizodutandukanya ndashimwe gishobora kubaho kuko igihugu cyacu nibwo butunzi dufise Imana yaturaze. Ndabasavye bene gihugu ntidusubire guhenda. Abanyepolitike bakera barahenzwe kuko ntibari bazi ivyo ari vyo. Uno munsi harageze ko bamenya ikidutandukanye. Ubu rero nagira ndababwire ndabereke neza, nkurikije ivyegeranyo vyakozwe n'ishyamwe mpuzamakungu ONU ahantu genocide ishobora kuba ingene biba bimeze, muce mubona neza ko ari ububirigi bwateguye genocide mu Burundi. Uno munsi bibabajwe nuko abarundi twiyunze tukagucanamwe.
Ucambere ububirigi bwase kuva mu Burundi buguma bwiyita ko ari bwo leta y'u Burundi. Urumva rero nta genocide ibaho idakozwe na leta. Ububirigi nabwo buguma bwiyita leta y'u Burundi. Nico gituma mubona aho guhamagara u Burundi ngo buje gusigura politike yabwo mbere y'amakungu bahamagara ububirigi. Reka ndababwire ubu ko bariko batunganya iyo migwi ngo izoza bwitoza mu Burundi. Mwarabonye batuma ko leta y'u Burundi ngo ibasigurire. Bahamagaye leta y'u Burundi ngo isigure ivyo Burundi nkuko umegani leta y'u Burundi. Nuvuga rero ububirigi bwishizemo ko ari leta y'u Burundi hanyuma buca butegura genocide. Muti bwayiteguye gute? Mumvo zerekana ahantu hashobora kuba genocide. Hariho icambere kuvangura abene gihugu ukabacamwo imice ifatiye ku bwoko, ifatiye ku ijambo ry'Imana, ifatiye no ku bindi bishobora gutandukanya abene gihugu. Twebwe abarundi twari umwe, ububirigi buca buraza bugaburamwo abarundi mwo kabiri. Buca buvuga buti tugire Nkunzi na Nyagupfa. Kugira Nyagupfa aca tuntura ku mutima hanyuma aca arondera kwishira no kwizana. Nico gituma ububirigi bwaca bushaha intwaro izoca yica abo bashaka kwishira no kwizana. Ububirigi rero icambere cerekana ahategurwa genocide nibwo bwabikoze bugaburamwo abarundi mwo kabiri kugira butegure genocide mu Burundi. Ikigira kabiri cerekana ashobora kuba genocide ni gutegura kahise kabi gaciye mu njyane. Uravye ububirigi nibwo bwazanye umuco w'ubwicanyi na cane cane uhereye ku bakuru. Vyarakurikiranye barica abategetsi bose gushika n'abo bose bategura muri Casablanca na Monrovia kwari ukugira ngo abategetsi bose mu Burundi bicane hanyuma abarundi tubimpehesa ububirigi buce bubona kuza kudutwara. N'ubu nivyo buguma burota. Murumva yuko mu kutujyanisha mu gutegura ukahise kabi kubwicanyi bwariko butegura genocide ariyo buriko buraririmba uno musi. Ikigira gatatu hariho kuvuna intege leta kugira ngo ntisubire gutunganiriza abene gihugu. Ububirigi nibwo bwatanguye ubwa mbere guca intege leta y'u Burundi. Bwatanze amahera yo kugira ngo abarundi tuje mu mudugararo. Muribuka amajambo yavuzwe n'umushinga amateka Louis Michel. Gushika havuga ati ko binaniranye ku butegetsi butembagazwa na Baniyombare ubu hageze yuko tugumura ingabo z'u Burundi zigire mitineri. Nimwibuke ingene uburaya bwaciye bubijako bugaca buvuga ngo ntibuzosubira guhemba abasoda bacu bari muri Somalia ngo batahe ngo hanyuma ngo bace biyamiriza leta batembagaza ubutegetsi. Vyari vyavuzwe na Louis Michel, uburaya buca bubijako nawo nibijako. Murumva yuko batwifuriza iki ko mu Burundi haba genocide? Nibo bariko barayitegura. Ububirigi kandi nibwo bwateguye kudeta nabibabwiye. Ububirigi bubonye kudeta yarase bwavuze buti leta ntisubire kuronka amikoro, mugayo mikoro twohaye leta ikatuyahe abatembagaje ubutegetsi. Uno munsi birirwa mu ndege batembera hose kugira bigisha amakungu yose abaje inyuma kugira Burundi bumere nka Somalia, bumere nka Libya. Ntibizokunda yuko Burundi buba Somalia canke buba Libya. Ivyo twaravyiyamirije. Ivyo vyose ubirigi wigira kubera iki? Kubera bwifata kumenga nibwo leta y'u Burundi. Muribuka umushikiriza manza Menge, umushingwa manza Menge ariko aratunganya ireresi z'ikinyoma. Ivyabereye muri Nigeria bakavuga ngo vyabereye ikaruzi mu Burundi. Aho hose kugira bagumura amakungu ngo atugwe ko twebwe yice bene gihugu. Reka ndabaze. Iyo babemera leta y'u Burundi mwari bwumve abantu babwira ko genda mukingire kiya gihugu ngo natwe duce tuza kubakingira. Ingabo zacu ziriyubahiriza mu makungu. Uburundi bwari hayiteka mu makungu mu gucungera umutekano no mu gukingira bene gihugu. Mugane mwiyumvira batubwira ngo nimugende mukingire Somalia, nimugende mukingire Central Afrique ngo natwe duce tuza kubakingira iwanyu. Akosa kamaramazi.
bariko baduhenda ngo ingabo zacu zigende zose bace baza gufata Burundi hanyuma bagire ya genocide bifuza. Ntituzovyemera. Eka noneho igihugu kirimwo abagabo naha kubahenda. Nitwatonda turi miliyoni 10 ntibazotunesha. Aho ndabibabwiye kandi ndazi yuko nivyo tubwira twese tubizi. Barazoza bazotondesha ibihumbi 10 natwe tutondeshe imiliyoni 10 tuzorawunesha uwundi. Murumva yuko bavuna intege leta y'u Burundi bagaca baha inguvu abatembagaza ubutegetsi ngo bashobore kuzana iyo genocide ubirigi bwateguye ku Burundi. Vyibuke abantu mu guhunga Burundi bahunze bataramenya nuzo bakandida ku mukuru w'igihugu. Hajya bashaka yuko abarundi twicamwe imice ngo bajya bagira kudeta bace basanga abarundi turi ubwoko bumwe gusa. None vyananiye kudutandukanya. Byarabananiye bashaka yuko haba ubwoko bugenda mu Rwanda. Ibuka amabisi yararindiriye ubwo bwoko ku rubibe. Indege Air Rwanda yaza kandi njyaho 5 ku munsi ije guseha ngo ubwoko bumwe bugende basigara ubwoko bumwe hanyuma rero ngo abakunga zaca z'amaprobize ikimara ubwo bwoko bwari busigaye mu Burundi. None abarundi twarase kwivangura kuko dufise leta itunywanisha. Aho nibavyumve. Hariho ikindi kintu ca kane cerekana ashobora kuba genocide. Naho nganda bereke ko ari ububirigi nyene bwagiteguye naco nyene. Nugushiraho imigwi yitwaje ibigwanisho. Imigwi tari ya leta yitwaje ibigwanisho. Iyo rero ni imwe rero cija kwica ubwoko. Mu Burundi babonye kakagwi kagoba gutembagaza ubutegetsi kananiwe. Baca babwira bati ngo mu Rwanda. Baca barabigisha igisoda vyihuta, baca baha n'ibigwanisho ngo batera Burundi. Ivyo bigwanisho byatanzwe n'ububirigi bibiha leta y'u Rwanda. Hanyuma bigaca bishikanwe no mu Burundi n'imiduga ya ONI. Muravyibuka twarayifashe sikinyoma. ONI niyo yari kwirashikana ibigwanisho ngaha mu Burundi. Twarabafashe bamaze kuza inshuro nyinshi. None izo nteko mpuzamakungu mwumva zije gukora iki? Zije gufasha babandi kugira ngo bakore ya genocide ububirigi bwategura. Iyo migwi yarashinzwe n'ububirigi nibwo buriko burayiha amahera wiha ibigwanisho. Mugabo nagira ndababwire nibacika inkokora ntavyo bazoshobora kuko bamaze kugeza inshuro nyinshi vyarabananiye. Mureke rero gutanga kwigisha iyo migwi nimwiyumvire. Baca barafata bahindura inyamaswa ugwaruka rw'i Burundi. Imbonera kure ngo bariko bategura genocide. Naho n'ububirigi buriko butegura genocide bagaca bavuga ngo nimbonera kure ziko zitegura genocide. Barabakura ko gashambara bacikisha inyamaswa. Hajya murazi ico bashaka. Bashaka ko imbonera kure zicika imvutu zigacika umutima zigataba gukora nk'ivyirande zigaca zirengera mu bene gihugu. Noneho rero nagira ndabakeze imbonera kure zarifashe rugabo barumva ko ari abarundi. Nejo ntihagire uzobahenda. Nimwifate rugabo igihugu ni gwacu nta numwe azokitunyaga. Nta bwoko bwa nyagupfana nyagukira muri iki gihugu cyacu. Iyo migwi rero barayishizeho irakora ivyategereza gukora mugabo kubera abarundi turi umwe twarayinesheje. Iyindi mvo igira 5 nukugira ivyitwazo vya politike n'ubutunzi kugira ngo abanyepolitike n'akarere bashigikire icanamwo ry'abene gihugu. Murumva twebwe bazanye imvo za politike bazana ururimbo rwitwa genocide kugira ngo umunyepolitike wese agira ubwoba atayomoke kugira abarundi twe mu mudugararo. Ubwo rurimbo rwa genocide turasavye amakungu baje kururirimba kuko none natwosubiranamwo gute. Abarundi turi umwe naje kuzana ubwo rurimbo rwa genocide. Ubwo nimbo ya politike ishaka gutuma batera Burundi kugira ngo Burundi bube nka Somalia, bube nka Libya, bube nka Iraq. Erega Burundi baburundi yako kayakeza nababwiye. Genda murabe muri Libya ubu baricuza bati Gaddafi yozuka. Genda murabe muri Somalia bica Siad Barre bari bazi yuko umenga bagira bakize Somalia. Muguro musa wa Somalia bararira.
genda muri Irake bica Saddam Hussein bari bazi ko bagira abakiza bayirakiye uno munsi bararira twebwe natwe bazi yuko bisha abategetsi bibaza ngo nurukiza nagira ndababwire iyi gihugu kitagira abategetsi abene gihugu bitwa impehesa bagaca basubiranamwo abategetsi bacu dutegerezwa kubakingira murazi yuko ari byo bashaka nagira ndabasaba imbere kubera ivyo mwese mumfashe dukomera amashi imboneza yacu nyene icubahiro umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza igihe bagomba kumuheza hanze bashaka ko tuba impesa duce dusubiranamwo ya genocide bashaka ibibaye ariko yabereye umugabo aravuga ati jengwa mubanje arataha nimwiyumvire namwe nimwiyumvire iyo adataha ivyari kuba umwe wese niyumvire umutwi we iyo nyene icubahiro Nkurunziza adataha ivyari kuba nimwiyumvire iyo tuba tugeze hajya bashaka ko Burundi buba Libya bashaka ko Burundi buba Somalia bashaka ko Burundi buba Iraq mugaga abene gihugu twararahiye turarengwa tuzopfa turi umwe barashaka baze ntibazotunesha tuzokwa turi umwe ikindi kintu mwishamunza makungu basanze ari kimwe mu vyotera genocide ni ingene abantu batunganya kahise kabo kabi mu Burundi bariko baravyitwaza baravya kahise kacu kabi mugaba kibagira ko aribo bagateye sabarundi bagateye katewe n'ububirigi uno munsi bagacabana ko kahise kabi kuri twebwe ahubwo na kahise kabi ku babirigi batuzanyemwo uno munsi abarundi twaratoye inzira kwitunganiriza ivyacu nico tuba twashizeho ujya mugwi severe wo kumenya ukuri no kurekuriranira niba turekere twebwe abarundi rero bene vyo tuvyimenyera ububirigi bwaza bwo bwicanyi nibuje ku ruhande twebwe abarundi tuzokwimenyera ivyacu ubu rero bariko baritwaza ukahise kabi bibaza ngo turashobora kwicana iyi bambewe twarabonye baduteranije ntituzokwemera ko bibandanye uko tuzobumwe ibihe vyose gushika umuhero w'isi uje ntibitwaze rero avyabaye kera hanyuma ikindi gituma genocide iba nuwo mugambi rero wihonyabwoko bene gihugu muri ngaha tuvugana ukuri aha mu Burundi hari umugambi wihonyabwoko uboneka mugaba kungu yo ivuga ko hari umugambi wihonyabwoko kubera babajwe nuko tuba twiyunze ahubwo umugambi wihonyabwoko turawubona uri kutegurwa n'ububirigi abubirigi bugaca buhenda makungu kubera ububirigi buriko buraducanishamwo bwafashe kuba burondera ubwoko bumwe ko bwoja kuba mu Rwanda hanyuma bagaca bahitanurwa rwaruka ruri muri ubwo bwoko bagatangura kubujana kwiga amashure ngo basigaye mu Burundi bumve ko bonungwa ngo nabo bagende ivyo byose nivyo tubona urumva barabagirira utwiza bakabagaburira ngo mu Burundi bariko bapfa n'inzara ngo reka mwebwe muri mu Rwanda tubagaburire umurye muhaje ngo bajya abandi basigaye i Burundi bace baza ngo hanyuma ngo mu Burundi ngo hacategurwa ihonyabwoko ntibizoshoboka ndabarahiye nta keza uzokura mu kindi gihugu atari mu gihugu cawe c'amavukiro aho je ndabibabwiye namwebwe muraza kuginovora nta politike y'ihonyabwoko ihari nta nizopfa itunganijwe kuko ubu politike dufise niyo kwiyunga ahubwo tugwanya ko kahise kabi ku Burundi twiyubakira igihugu cacu kibone kuba paradis hanyuma ingingo ya nyuma igira 8 yerekana ashobora kuba genocide niyo leta itagira ubutegetsi bene gihugu ndabaza nguyu buramatari ni cabona yabatumiye nimurabe ingene mungana nta butegetsi buhari musitaneri yabatumiye ati ingo muraza nta butegetsi buhari none ninde azoza kuducanishamwo ubutegetsi turi kumwe no kuvuga yuko ikintu bashaka kugira ico bita etat sans etat nuvuga bagandagure abategetsi bose kugira duce dusubiranamwo niyo ntumbero babonye mu nguvu vyase baci bavuga ngo dukoreshe sentare mpuzamakungu ngo bafate bose ije kubapfungirirahe ngo burya abanyagihugu basigaye batagira umutware bace bicana ntituzovyemera navyo nyene bashaka gutwara abategetsi bose ngo babapfungirirahe ko vyananiye kubica ngo hanyuma bace abarundi dusigaye turi meza duce dusubiranamwo
ubwa mbere nagira asaba ayo makungu n'ubwo bubirigi ko bwo kwemera ko mu Burundi hariho leta ifise ubutungane. Iyo umuntu agiriye ikibi umugenzi we hariho ubutungane buhana. Kandi nagira ndabwire ko ivyo byose ariko baragira nukugira ngo bahubishe amatohoza leta yagize kuri ubwo bwicanyi buheruka kuba. Nugira ngo bahubishe amatohoza ariko akogwa nayo wa mugwi wo kumenya ukuri no kurekuriranira. Ivyo byose kubera aribo babikoze barazi yuko leta yagize amatohoza hanyuma bizobagwako. Rero niba bashaka niba tureke hanyuma tuzobengere tubagenza ivyo abarundi babirekere abarundi. Uburundi bwarikukiye, Uburundi bwarikukiye. Murumva yuko rero ububirigi aribwo bwateguye n'ubu buguma bushaka gutegura genocide mu Burundi. Abarundi rero nagira ndabasabe twiyunge tuze turabaho baduca, tubumwe imigambwe twiyunge, societe civile twiyunge, abarundi twese twiyunge tuze turabe aho baduca kugira bashire mu ngiro iyo genocide bateguye. Mugabo nagira ndababwire kubera uwo mugambi mubi ugayitse ububirigi nagira ndababwire yuko tubwiyamirije. Ububirigi turabiyamirije, nibutuveko. Ububirigi nibumenye ko leta y'u Burundi iriho kandi ikomeye ishikiwe n'abene gihugu, kandi kwa bene gihugu badashikiye ububirigi kuko bushaka kuduzana mu indyane z'amoko. Aha rero murumva yuko ububirigi aribwo nkwezi y'amazimwe mu gihugu cacu, arivyo turiko turavamo kugira twigire mu gihugu c'amahoro n'umutekano. Turasavye rero amakungu yima amatwi ubwo bubirigi kuko nibwo buhenda amakungu. Uburaya buca bukurikira ububirigi, oniga kurikira ububirigi, ari ububirigi bw'abahenze. Nibamenye yuko leta y'u Burundi ishobora kuvugana n'uburaya, leta y'u Burundi ishobora kuvugana na ONU. Niba bafise umugambi mwiza ku Burundi, iyo ONU nize yicare hamwe na leta y'u Burundi, ushiramwe rya buraya rize yicare na leta y'u Burundi, hanyuma batubwira ivyo vyiza bashakira Burundi tuvyubakire hamwe. Mugani bavuga ko bashaka kubaka Burundi baciye mu bubirigi, aho ntituzobemerera. Ntituzobemera kuko Burundi bwarikukiye, ni kimwe mu bihugu bigize amashirahamwe mpuzamakungu. Nico gituma rero Uburundi butegereza gufatwa nk'igihugu cikukiye cishikira muri ONU atari ububirigi bugishikirayo. None ko ibintu biruko twetwe kwigira inama iyihe? Icambere umwene gihugu wese namenye ko igihugu ari gwacu, nta wundi azoza kukitwubakira atari twebwe benejo. Twikumire rero mu karanga kacu. Akaranga kacu nako nakerekana neza ko Burundi turi umwe, tuzokwama turi umwe, nta kizodutandukanya na kimwe. Twigumye rero kuko buraca bugacana yandi. Aha naho baturemereye buraca bugacana yandi, ntibizokwamuku kuko nakera ntivyaruko. Kera twarurana mu bwoko, kera twarinubana, kera nta wavuga. Muguno munsi turavuga. Nejo rero ntibizobuko, tuzoba twateye indi ntambwe mw'iterambere ry'igihugu. Twibakire rero igihugu cacu tugiteza imbere, kuko murabizi umuntu agutega, ushaka gutega neza agufatira kunda. Uwo mugani urimwe imigani ibiri muga yose iragumye. Ndibuka umwana w'umukobwa atwaye inda y'igitwarire kugira bamenye se bahengera ashitse kugise. Urumva ushaka gutega agutegera kunda. Ushonje nawe nico kimwe. Ngo harari inzigo inzara hakazinduka inzigo. Inzigo nayo niyo nzanye y'amazimwe. Novuga ushaka gutega rero agutegera kunda. Aguhaye ivyo urya ashaka yuko ucumukurikira. Nikira nyamenya ni muraba Barundi bihemu. Kubera ububirigi bubahimbya baciye bumva ko bohemukira igihugu cabo. Ugutegara gutegera kunda. Haje ububirigi butabagaburira butabahaje amahera. Baba baratasha mu gihugu cabo c'amavukiro. Murumva rero kugutega agutegera kunda. Bene gihugu twikorere twimburire twiririzi iwacu. Mu Bubiligi bajya ojeme nukuvuga nivyo kurya biroze bivamo kase. Muga twebwe mu Burundi turiri imirisi yacu tukabirya twe turya biyo. Rero abarundi nitwumve twibakira igihugu cacu hanyuma tukibemwo. Ivyo tuzagurira hanze turashaka kuvyihingurira iwacu. Kuba gataka ni gwacu kandi karatunze. Nta nubizi ko atari ko barondera ugataka kacu.
twubake rero Burundi tubuteze imbere kagataka kacu duhingure byinshi tubishore hanze abadukangisha ngo nta madolari tugira tuzoyaronka tushoye ibintu byacu nimucika inkokora turatunze dufise nikere inzahabu dufise za tererare dufise byinshi tubishoye hanze tuzozana ayo madevize bishimako noneho natwe dusigaye aritwe tuvyimbura ayo madevize nta tuzoba dukeneye uko ntituzoba tucemporuta nico gituma bene igihugu tuhakanure ngaho twubake igihugu cacu ubumwe bwacu niyo nkinzo dufise nta yindi nkinzo tuzogira ubumwe hanyuma twubake igihugu tugiteza imbere hamwe tuzosigara twe dufasha ibindi bihugu nimugire ubwoba rero umugabo atinya ingwe natinyi bamwinjiranye nimugire ubwoba turi kumwe n'Imana rugira byose kugira dushike muri amahoro dufise nta mubirigi nta munyaburayi yaje kuyadushiriraho Imana yonyene yafashije abarundi turakora turitunganya gushikaho injyane zihera atawutsinze uwundi vyerekana ko ari Imana rugira byose yatugiriye neza duhagaze ku mugabo rero ntagira umuntu numwe agira ubwoba Imana yatubungabunze izobanda itubungabunga gushika no muri kazoza no muri Burundi bwacu murazo twaba tubisubiramwo Imana yakuduhaye ikudutungire nidugire ubwoba rero ngo amakungu ngo yatwubarayeko sivyo na gato ubu turiko twerekana umwasu wariwe n'ububirigi amakungu nazobibona aca buvako hanyuma acaza twikoranira ububirigi busigara inyuma buzosigara inyuma mbere nagenda babwira ivyo butunze nivyo bwivye mu Burundi no muri Kongo aho bukera bubibura buzokera twe natwe dutunze ntagire ugira ubwoba rero una munsi abirigi baturushiki genda mutembere mu bubirigi bafise nikere he bafise inzahabu he ko tubizi ububirigi nibuturusha itunga bwaratwivye buca buratwigamba nico gituma rero ntitugira ubwoba nta bubirigi buturusha itunga bijya bufise n'inzahabu bwakuye Kongo na za nikere na za diama bizoteba bihere rero mugaho vyavuye hoho bizogumaho muguhera heza rero nagira subiremwo ko mu Burundi atanjyane zatujeko ico twasiganye ku bubirigi namabwa badusigiye no kwiyahura kwa wa muzungu hari yakurisha Tomos nico twasigaranye ku bubirigi kwiyahura kuko Burundi bwikukiye nico twasigaranye ku bubirigi tuzokorana n'abaje kuba ku Burundi mugabaje kubusambura ntituzovyemera turasubiye rero gusaba makungu kwatoja ku mohe y'ububirigi niyemere nyabuna azatera intege leta y'u Burundi kugira ngo leta itunganiriza bene gihugu bose mbega aho yitwaza imigwi yinyegeje yo gukora amatohoza leta amatohoza yayo ko batijya bavuga ngo ni muyaduhe tuyarabe turazi ko ivyo bariko baragira ari ugushaka gusubira kutujyanisha kudushira mu dugarana amakungu niyo abashaka rero arazoza tuyahe ivyegeranyo vy'ubwicanyi bwose bwabaye mu Burundi hanyuma nabo bazana ivyo bafise tubikorereko duheze turabe icokorwa kugira Burundi bube mu mahoro mugabo bakazoshira ububirigi imbere bamenye yuko bazovyara ibihumye abandangije ndabashimira tugira amahoro tugira amahoro sanga ubumwe iterambere n'ubutungane mu gihugu cacu Imana iduhezagire